Wakka yal tameddit, tzemrem ad ɣ-d-tsawlem si l'uṭṭun n tilifun, ila d-yettɛeddin s ddaw teẓraft, neɣ tzemrem ad ɣ-d-tsawlem s ttawil n Skype, akkagi wakken ad neṭṭef tabrat-nwen, wa nẓer d acu la tettwalim di temsalin-agi. Ass-agi ad nehder ɣef tebrat ila iceggeɛ lfariq Gayed Ṣaleḥ i Mass Ɛemmar Sɛidani, imi yuɣal d amerray n ukabar n l'FLN i tikkelt nniḍen. Tabrat-agi d tin yesṭuqten awal deg wannar n tsertit, imi di lxuṣuṣ si lǧiha n tanmegla, imi i d-nnan belli l'armée ur ilaq ara ad isekcem iman-is di tsertit n tmurt, ula steqsayen d acu i yellan s deffir n tebrat-agi. Ayɣer Lgayed Ṣaleḥ iceggeɛ kan i Mass Sɛidani, wiyaḍ ala? D acu lɛalaqa i la yellan gar-asen? Tagi d tamsalt n wass-agi. Tzemrem, akken i d-nniɣ, ad ɣ-d-tsiwlem si tilifun neɣ s ttawil n Skype i wakken ad nẓer tikti-nwen, ad nẓer taɣuri-nwen ɣef wannect-agi. Ad neṭṭef asiwel amenzu di tmeddit n wass-agi, wagi Riḍa. Riḍa si Lezzayer. Riḍa, السلام عليكم. Anɛam s lxir. Allô. Anɛam s lxir, Riḍa, tfeḍḍel. Msa lxir a gma. Msa lxir, ɛeslama-inek. Lɛeslama, aql-ini en direct. Aql-ik en direct, Riḍa, tfeḍḍel. Bon, lɛeslama-nwen, ɛla kulli ḥal, tanemmirt-ik, ad cekkreɣ, yeɛni, ṭṭaqem lmaɣribiya, lḥiṣa-nwen, i ccɛeb n Lezzayer. Bon, nekki, bon, hada steɛṛef, nettumḥam, yeɛni. Anɛam, tfeḍḍel, maɛlic, hder بالعربية، معليش. على كل حال، هذه النقطة جد مهمة. اليوم اللي رانا 9 جوان 2015، اللي رحت تنقلت اليوم صباح باكرا إلى مستشفى العظام ببن عكنون بالجزائر العاصمة، اللي كان عندي un contrôle على يديا، اللي راني عندي accident في يديا. وعندما لحقت باش ندير ال contrôle تاعي pour consulter، باش يفحصني الطبيب تاعي اللي قايم بالعملية تاعي. قالوا لي بلي، يعني، les résidents اللي راهم مضربين. Ça fait 3 semaines راهم دايرين إضراب مفتوح. Ils sont en grève. Les résidents à l'hôpital de Ben Aknoun, ils sont en grève depuis 3 semaines. علاش رضا؟ أيها الشعب الجزائري في الداخل والخارج، لا كنت تسمعوا فيها. هذا الإضراب هو إضراب مشروع، نعم. عندهم المطالب تاعهم، والإضراب تاعهم مكرس دستوريا وقانونيا. من المشكل اللي لقيناه حنايا اليوم، هذا الإضراب ما عملوهاش في الجرائد الوطنية بالجزائر، ما هدروهاش في التلفاز، حتى الوصاية اللي قائمة على هذا الأمر، وزارة الصحة، يهمشت هادو les grévistes. المهم، نعم، باختصار رضا. الإضراب راهو مفتوح. واش درت؟ نقلت إلى الإدارة العامة. La direction générale. نعم. كي تلقيت la direction générale وقفت. أيها الشعب الجزائري، أنا درت المطلوب، المطالب تاعي مشروعة، احتجيت أمام الإدارة. أول شعار واش قلت؟ أول شعار واش قلت؟ قلت: "يا للعار، يا للعار، وزارة الصحة بلا قرار. يا للعار، يا للعار." رضا، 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 لحقت الرسالة تاعك. رضا، لحقت الرسالة تاعك. Xas akken, yeɛni, mačči ɣef temsalt-agi n wass-a la d-ihedder, ihedder-d ɣef wayen la tesɛa tmurt. Ad neṭṭef asiwel nniḍen. Wagi Meẓyan si Bgayet. Meẓyan? Meẓyan? Meẓyan, atan akk yid-neɣ. Mselxir, a Meẓyan. Mselxir. Ɛeslama-inek a gma. Mselxir. Fell-awen akk, bɣiɣ ad fkeɣ ṛṛay-iw, yeɛni, ɣef tebrat ay d-ixdem akka lǧiran Bgayet. Anɛam, amek i la tettwaliḍ kečč a Meẓyan? Tfeḍḍel. Ttwaliɣ, il veut impressionner les gens, c'est-à-dire yebɣa ad yessaged ccɛeb. Belli yebɣa ad yessaged ccɛeb. Netta diri-yas si netta. Parce que l'armée ur ilaq ara ad tessaged ccɛeb. Au contraire, l'armée ilaq ad tḥareb f ccɛeb. Wayi yebɣa ad d-yini belli ḥadret iman-nwen, et cetera. Au contraire, ilaq tura les partis politiques merra, ilaq ad ttaḥedden belli ad démontren belli ilaq ad yeḥbes le FLN-ayi. Le FLN-ayi, c'est terminé. Ur d-yeqqim ara le FLN. Le FLN, c'est un parti qui a ruiné l'Algérie. Deg wasmi i tkumaṣi ar ass-a, ilaq yisma. Ma yella bɣan ad xedmen parti, parti-nsen. Donc, ilaq tura ccɛeb ad fehmen, les partis merra ɣas ur msefhamen ara akk gar-asen zik, ilaq tura ad msefhamen, de façon ad ḥebsen le régime-agi. La ttagad i yebɣa ad yessaged les partis. Tura ilaq aɛesker daɣen, je fais appel à l'armée, irgazen itedden tmurt-agi, ur qebblen ara, walakin yehder akka ayen. Yebɣa ad yerwel tamurt. Yebɣa ad yessaged f ccɛeb, di taɣat, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa ɛlikum salam wa rahmatullah. Tanemmirt tameqqrant a Meẓyan, ncallah mačči d asiwel aneggaru. Nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen, Dawed si Lezzayer. Dawed, azul fell-ak, ɛeslama-inek. Mselxir fell-am, madame, azul fell-am. Mselxir, ɛeslama-inek. تحياتي لكل المتفرجين تاع المغربية. الله يسلمك، Mass Dawed, تفضل. Le sujet que vous avez abordé aujourd'hui est un sujet d'une gravité exceptionnelle. C'est vraiment très grave. Le fait d'abord qu'il y ait eu le congrès du FLN et qui a procédé à la nomination de Bouteflika comme président du FLN. C'est un précédent mondial. Il n'y a aucun pays au monde où le président de la République est président d'un parti. On peut être président d'un parti et quand on devient président de la République, on abandonne le poste de président de parti, comme ça s'est passé dans tout le monde. Mais ce qu'a fait Bouteflika, il est unique dans le monde. Maintenant, revenons à monsieur le chef d'état-major, vice-ministre de la Défense nationale. Je m'adresse directement à lui en tant que citoyen. L'armée nationale populaire est l'armée du peuple algérien. Elle est l'armée de 40 millions d'Algériens. Il n'a pas le droit de l'engager avec un parti qui ne représente même pas 2 millions d'Algériens. Il est en train de dresser une partie des citoyens algériens contre une autre. C'est un coup d'État. Moi, j'appelle monsieur Medelci, le président du Conseil constitutionnel. Qu'est-ce qu'il dit dans cette affaire-là ? Il ne dit rien. Ça, c'est très grave. Les militaires, les officiers de l'armée algérienne, les valeureux officiers, devraient demander des comptes à ce monsieur. Parce que là, on est en train de diviser le pays en deux. Il y a quelques semaines, il disait : « Nous ne voulons pas être entraînés dans les guerres intestines entre partis. » Et voilà maintenant qu'il s'aligne. Au moment où des ministres qui ont été nommés il y a une semaine deviennent membres du comité central du FLN. Il y a quelque chose de malsain qui est en train de se préparer contre le peuple algérien. Les gens doivent réagir. Il y va de l'avenir de notre patrie. Merci, madame, de m'avoir écouté. Merci pour toi, monsieur Daoud. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wagi Daoud i ɣ-d-isawlen si Lezzayer. Ad nruḥ ɣer Bgayet, wagi isawel-aɣ-d si Skype, Yamin. Yamin si Bgayet, ɛeslama-inek. Azul fell-ak. Mselxir fell-awen, azul akk fell-awen i widak i d-iẓerren n Lmaɣribiya. Azul, ɛeslama Yamin. Tfeḍḍel. Nekk bɣiɣ kan ad d-iniɣ ɣef tebrat-agi i d-ixdem akka Gaïd Salah. Yexdem i secrétaire général du FLN. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli lɛesker ur ixeddem ara lpulitik. Nnan-tt-id yakan, nnan-d lɛesker ixḍa i lpulitik. Ass-a d acu ad t-iǧǧen ad iceyyeɛ tabrat i Mass Saɛidani? D acu, donc d lɛesker i yettkumandayen le FLN ass-agi, le FLN-ayi n ccɛeb. Si 62 iḥerr-d tamurt, normalement ad yeqqel i ccɛeb. Ass-a le FLN ad ikcem ɣer lmusée, ass-agi. Ur ixeddem ara tasertit, mačči s tasertit ara t-ixdem. Est-ce que twalaḍ déjà l'armée neɣ wagi lfariq Gaïd Salah iceggeɛ tabrat i wayen nniḍen, yeɛni ihenna-t, neɣ yesserbeḥ-as imi yerbeḥ? Bien sûr, iceyyeɛ-as imi yerbeḥ. Ḥetta lukan ur yesɛi ara lɛesker, ur teggar ara iman-is, ur tettceyyiɛ ara. Donc argaz-a yesɛa dihin. Non, nniɣ-ak-id, est-ce que yella déjà iceggeɛ i wiyaḍ? Est-ce que ccɣel, yeɛni, tagi d tabrat tamenzut i iceggeɛ, yeɛni, ayɣer, yeɛni, ayɣer d annect-agi yesṭuqten awal, ayɣer? Ayɣer, yeɛni, wagi iceggeɛ-as, wiyaḍ ala? Parce que c'est l'armée i d-désigné secrétaire général deg le FLN. D aya i zemreɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt a Yamin. Yamin ɣ-d-isawlen si Skype, si Bgayet, am akken kunwi daɣ tzemrem ad ɣ-d-tsawlem s ttawil n Skype. Même tzemrem ad ɣ-d-tsawlem s ttawil n tilifun. Nekkni ad nesteqsay dagi ayɣer, yeɛni, tabrat-agi i la iceggeɛ lfariq Gaïd Salah i secrétaire général n le FLN, Saɛidani, imi ad smektiɣ, yeɛni le FLN ixdem le congrès-ines, neɣ ixdem congrès-ines ussan i iɛeddan, wis 10. Yeɛni, uqbel ad ixdem congrès-agi, aṭas n ccwal i yekkren, aṭas n ccwal i yekkren gar imḍebbren n ukabar-agi. Nwala amek, yeɛni, amek ila ccwal gar Belɛyaṭ akked Sɛidani akked Belxadem. Umbeɛd yeṭṭuqet wawal, aṭas i yessenyan, imḍebbren-agi n le FLN ssenyan i wakken Sɛidani ad yeffeɣ seg uqerruy n le FLN. Bṣaḥ yeqqim u nsell, yeɛni, akkagi, wigi teqqlen akka di tsertit, bedden ɣer lǧiha-ines, nebɣa ad nẓer ayɣer. Nesɛa asiwel. Ḥamid si Tizi Wezzu, ad k-d-iniɣ sslam ɛlikum, ɛeslama-inek a Ḥamid. Allah yesselmek a weltma Suɛad, azul fell-am. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Azul lmaɣribiya, argaz tameṭṭut. Azul ɣef ugdud azzayri s umata, ama daxel tmurt, ama berra n tmurt. U tanemmirt u sslam-iw d ameqqran i yergazen i d-yessawalen ar dinna, irgazen ur nḥemmel ara lbaṭel. Yeɛni, lḥaqiqa, weltma Suɛad, le général Gaïd Salah, général-major de l'ANP, vient de rédiger une lettre, d'adresser une lettre au secrétaire général du FLN. Ɛla kulli ḥal, normalement, netta, l'Armée nationale populaire, ça ne lui appartient pas. L'Armée nationale populaire, comme son nom l'indique, d الجيش الوطني الشعبي الجزائري. Ur yesɛi ara le droit ad yemmeslay, il va adresser une lettre pour un parti politique. Pourquoi ayagi ɛeddan, il s'est prononcé belli l'armée elle est neutre. Tura yečča la neutralité-nni, tura yedda akked le FLN. Sans doute, le président de la République algérienne yuɣal le président du FLN, wa ma adraka, mačči le président de l'Algérie. Tfehmeḍ-iyi a weltma Suɛad? Anɛam. Tura wigad-agi-nni sɛeddayen tilas. Ad s-iniɣ i Gaïd Salah, sɛedda tilas. Lukan mazal laḥrar di lǧayc lwaṭani ccaɛbi, ad k-id-sersen ar lqaɛa, ur yeqqim ara fell-as aqerru. Axaṭer argaz, c'est une trahison. C'est une trahison envers le peuple algérien. C'est une violation de la constitution, de toutes les lois du pays. Le général-major Gaïd Salah et consorts, wigad-agi-nni, ad yuɣal ttarix, ad yuɣal ttarix, ad ten-iḥaseb. Ad ten-iḥaseb ugdud azzayri ɣef wayen xeddmen di tmurt-agi. Normalement, il devrait adresser la lettre au peuple algérien, sinon ur ttagad. Aql-i yid-k, xdem ddimuqraṭiya, xdem lmasira, xdem akken i k-yehwa, aql-i dagini. Walakin wigad-agi d aɛdawen n cceɛb. والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Tanemmirt a Ḥamid, akken i ɣ-tuɣ tanumi. Akka i ɣ-d-yettak Ḥamid tabrat-ines. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen, wagi Sersi si Bgayet. Sersi? Atan akk yid-neɣ? Sersi? Ḥemza. Ḥemza si Bgayet. Ḥemza, azul fell-ak. Azul, Suɛad. Azul, واش راك حمزة؟ واش راكي؟ الحمد لله، تفضل حمزة. الحمد لله. بنتي سعاد. نعم. Le système هذا، le système هذا، il est têtu. يعني، سمحيني نسلم على المغاربية d'abord. الله يسلمك. تمازيغ، ونسلم على les journalistes، ونسلم على la régie، نسلم على la régie، نسلم على معروش، نسلم على السعيد، نسلم على واسمهم، واسمه دموح، نسلم على السعيد، نسلم، je passe le grand bonjour à tout le monde. Bon, revenons pour ce système. Moi, l'armée, elle doit se retirer sur la scène politique. Ça, c'est la première des choses. هي تحمي sur les frontières. Elle est là à gérer sur les frontières. ما تدخلش روحها في ال système politique، لا في البرلمان، لا في والو. Bon, maintenant, هذا البرلمان هذا والمعارضة وهذا، pour moi, ça n'existe pas البرلمان. C'est des peureux. C'est عباد يخافوا. حنا كي كنا في وقت الاستعمار كنا ما نديمونديوش l'autorisation باش نخرجوا نمانيفيستيو. نخرجوا بلا مزيتو ونمانيفيستينا. Maintenant, s'ils veulent faire pour marcher et faire un bruit bien comme il faut, لازم les tracts. Il faut qu'ils font des tracts. كيما كنا نواسيو les tracts حنايا. احنا ما كناش نخافوا في وقتنا، احنا جبنا الاستقلال، جبناها، malheureusement nous avons été trahis avant 62. Ne parlez pas de 62. C'était en 57, 58, 59, وروحي بيها jusqu'à présent. C'est-à-dire la France, elle occupe maintenant, ça fait presque, elle va rentrer dans les deux siècles. Normalement, c'est une histoire, هذه المجاهدين ماتوا الله يرحمهم، ولا FLN, c'est fini. Il faut plus entendre, il faut plus parler FLN. Le FLN, c'est celui qui l'a ruiné le pays. هو اللي دار la ruine في البلاد، في l'Algérie كاع. و les Algériens هذوك ولا يخافوا، ولاو يخافوا، مالا يعيشوا، مالا في الذل، ويعيشوا في الطحين، كي ما يحبوش يخرجوا يمانيفيستيو. Les 40 millions, les 40 millions, ce qu'il y a sur terre en Algérie, مالا هذوما يقعدوا في الطحين ويقعدوا في المعيشة غالية ويزيدوا لهم أكثر. هذا هو اللي راني نهضر، ما حبش يسمع هذا الشعب. ال manifestation سلميا de force en avant، ونسلم على خويا معوش، تبارك الله فيه، ونسلم على واسمو اللي في فرنسا، ماسينيسا، نسلم عليه بزاف بزاف. الله يسلمك. الاسماوات بزاف. إن شاء الله يكونوا في الاستماع. عليهم بالبزاف. والسلام عليكم، والله ينصر الحق وينصر الدين إن شاء الله في بلادنا. إن شاء الله. كاين أحمد وكاين، y a pas d'autre. إن شاء الله، يعطيك الصحة حمزة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Tanemmirt a Ḥemza, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akken i teslam, widak i ɣ-d-ikecmen, yal yiwen amek la d ṛṛay-ines, amek llan kra isertiyen i d-ifkan ṛṛay-nsen daɣen, am wagi Ɛmar Xbaba, wagi d yiwen imḍebber n ukabar Lɛadala wa Ttenmiya, anda d-yenna belli tabrat-agi, yeɛni, lḥaǧa yelhan, mi bṣaḥ lukan ad tili, yeɛni, ad tili mačči kan yiwen ukabar, ad tili chaque fois, yeɛni, yiwen ad ixdem le congrès-ines, ad s-iceggeɛ tabrat, yeɛni, tagi lḥaǧa yelhan. Llan daɣ wiyaḍ am win imḍebber n Ḥarakat Ḥams, Ɛebderreḥman Sɛidi, d-yennan belli ayagi, yeɛni, jamais nwala-t, yeɛni, di tsertit n tmurt, jamais nwala imḍebber n l'armée yefka tabrat n lehna i ukabar, neɣ i win umaray n ukabar, imi, yeɛni, tagi d tikkelt tamenzut, yenna-d, yeɛni, lukan imi yella lḥizb lwaḥed i yeḍra wayagi, ur tili ara, yeɛni, ur tili ara, tili lḥaǧa normal. Nesɛa waqila asiwel, Maɛuc si Bgayet. Maɛuc, azul fell-ak. Azul fell-am, azul fell-am, weltma Suɛad. Azul, ɛeslama Maɛuc, kif tiliḍ, ça va? Azul, ad tsellim ɣef la famille-inem. Azul akk imeddukal-im deg Lmeɣribiya. Azul f Dayrin, Dayrin, Lezzayer, berra Lezzayer. وسلام متبادل مع الأخ حمزة. ربي يعطيه الصحة والهنا إن شاء الله. إن شاء الله. أولاً، tamezwarut, le FLN est un parti illégal. Pourquoi ? Parce que les lois de la République algérienne interdisent l'utilisation des slogans de la révolution à des fins politiques. أولاً، حزب جبهة التحرير الوطني حزب غير شرعي، لأن قوانين الجمهورية الجزائرية تمنع استعمال رموز الثورة في السياسة، وجبهة التحرير الوطني هي أول رمز للثورة الجزائرية. C'est le premier symbole de la révolution algérienne, c'est le FLN. Alors, monsieur le chef d'état-major de l'AMP a adressé une lettre à un parti illégal. Alors, le chef d'état-major de l'AMP, 84 سنة الله يبارك، راح للمتحف نتاع ال FLN. ولا يعني، il y a des jeunes généraux algériens, des officiers jeunes, qui peuvent diriger l'armée nationale populaire mieux que vous, monsieur le chef d'état-major. Mes respects. احتراماتي، ولكن حان الوقت لكي تغادرون الجيش وتذهبون إلى بيتكم وعائلتكم، وتتركون الجيش الوطني الشعبي لأبنائه الشبان. Alors, acu ara d-iniɣ a weltma Suɛad, Tamagla, le premier parti n tmagla en Algérie, c'est le Front des Forces Socialistes. FFS. Alors, mi ara d-neqqar tamagla, neɛref les partis de la CFDT, mais tamagla, parce que on a notre mot à dire, mi ara d-teqqarem tamagla, tamagla. Rebbi ad ken-iɛawen, u à la prochaine, inchallah. Inchallah. Tanemmirt a Maɛuc, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nruḥ ad neqqim daymen di Bgayet, wagi d Ḥakim. Ḥakim, azul fell-ak, ɛeslama-inek. Allô, salam ɛlikum, azul fell-awen. Salam ɛlikum wa rahmatullah, ɛeslama. Ad ɛezzeɣ la famille, isem-is Ɛadel, yemma-s ad tt-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i twacult-is. Allah yesselmek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nehder f lproblème-agi, wellah ma fehmeɣ, yeɛni tasertit n tmurt n Lezzayer, atan akken i teẓriḍ yezmer lḥal ad tenṭeḍ ad heblen-agi. Tura, Mass Saɛidani la critiqué la sécurité militaire. Wagi atan iceggeɛ-as tabrat, yeɛni, nɛam, ur fhimeɣ ara nekkini d acu-t wagi. Wagi fehmeɣ belli way gar-asen ur ttemsefhamen ara. Ila kma yemsawen, way gar-asen takaskiṭ ur ttemsefhamen ara. Akka i fehmeɣ tura. Justement, yeɛni, wagi d aseqsi ameqqran, a Ḥakim, d acu la iḍerrun di tsertit n tmurt? Atan way gar-asen, ala? Lakin d acu la iḍerrun di tsertit n tmurt? Malgré, yeɛni, Saɛidani d acu d-yenna akk deg wawalen, twalaḍ amek i yaṭaki la DRS, d acu d-ihedder daɣ après, umbeɛd après twaliḍ, yeɛni, wid yellan s deffir-s, yeɛni, acu ad tfehmeḍ ayagi? D acu la iḍerrun? Ih, akken i fehmeɣ belli atan ça va pas. Ça va pas, c'est-à-dire entre Gaïd Salah d wagi n Medina-agi, akken i fehmeɣ akken i lɛeqliya-inu akken i politique. Tis snat. Lukan amek iceggeɛ-as tabrat kan i wagi, Mass Saɛid, ad hedren lḥizb lwaḥid, la dictature, akken i fehmeɣ nekkini. Deg leɛmer i d-yehder Gaïd Salah fi Lezzayer-nni, tilivizyu-nni privé n Lezzayer, ugar n ur sɛin ara d-iwin, aṭas n yedrimen ara d-iwin deg l'étranger ur wwin ara sagi. Lukan ṣṣeḥ, yeɛni, iḥemmel tamurt-is, netta d responsable akk n tmurt n Lezzayer, yeɛni, lqayed akk, yeɛni, netta d lqayed d amezwaru, normalement netta ara d-yehder i le gouvernement, ad s-yini, serreḥ i waman ad ddun, ad tdawiḍ warrac-agi ur sɛin ara, ad ten-id-tuɣeḍ, i ttnezziɛ tilivizyu, bon, les chaînes i ttnezziɛ, atan yiwen ur yesɛi wara d acu ara yediwi, atan ur yesɛi wara, c'est-à-dire idrimen imeqqranen. Tis snat, ad d-yehder f tmurt f l'opposition, tettwaḥqer l'opposition, pourquoi? C'est-à-dire, ad tettbeɛ tabrat s winna, d acu-t winna? Neẓra Mass Saɛidani belli yuɣ ayen yeɛnan deg Fransa, ayen i neẓra akk deg les journaux. Lfasad-agi ad d-yehder belli ad iceggeɛ tabrat i la justice, ad d-yini ilaq ad jebden iqerray imeqqranen akk, ad ɛeddin la justice. Ma iḥemmel tamurt-is, d ṣṣeḥ, l'armée. Gaïd Salah ihedder au nom personnel, weḥd-s. Je respecte nekkini s lwaṭan cceɛbi. L'armée ttqadareɣ-tt. Ttḥaraben akk les frontières. Yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. Ḥarben l'irhab. Atni fuq, je respecte. Mais Gaïd Salah parle personnel. Tanemmirt a Ḥakim. Ḥakim, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tebba tabrat-inek. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen, wagi Ḥamid si Bgayet, isawel-aɣ-id si Skype. Ḥamid, azul fell-ak. Azul fell-am, a Suɛad. Ɛeslama Ḥamid, tfeḍḍel. Allah yesselmek. Tamezwarut, azul fell-awen. Allah yesselmek, tfeḍḍel. Cekkreɣ gma-tneɣ Maɛuc. Ad ssiwḍeɣ sslam-iw i Ǧamal Ɣeffar. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ deg tebrat n Kapural Gaïd Salah i gma-s Saɛidani. Tamezwarut, zemreɣ ad d-iniɣ d ahedded i lmuɛariḍin zdaxel n FLN i d-iɛurḍen Saɛidani, aqbel ahedded n ccɛeb neɣ ugdud azzayri. U laxṭa i ixeddem akka nniḍam, ama nniḍam lɛeskari, ama nniḍam siyasi, y a pas moyen, yeggumma ad iraǧeɛ lɣalaṭat-ines. À chaque fois, c'est comme des séries d'erreurs depuis, surtout, surtout depuis l'arrivée du président Bouteflika. Si 99. Alors, nettmenni ad iraǧeɛ la feuille de route-ines, Pour que, bac leḥzab nniḍen ur tteffɣen ara berra, parce que ma tettbeɛ akka ad qqlen. Mehma kan, leḥzab nniḍen xedmen fi iṭar lqanun, mais à force, à force, ad qqlen ad nɛezlen fi lqanun, ad ɛefsen lqanun. U le FLN, mi lmefruḍ, akken i d-nnan waytmaten-nneɣ, ad iruḥ ɣer lmetḥef. Parce que c'est un parti qui appartient à tous les Algériens. Mačči n Gaïd Salah, neɣ n Bouteflika, neɣ n Saïdani. Ad iruḥ ɣer lmetḥef, u ccɛeb n Lezzayer akk yettayal deg-s. Tanemmirt, d ayen i sɛiɣ ad tt-id-iniɣ. Tanemmirt i kečči a Ḥamid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ḥamid isawel-aɣ-d s ttawil n Skype. Nruḥ ar ad neṭṭef asiwel nniḍen, wagi Buɛlam si Lezzayer. Buɛlam, azul fell-ak, sslam ɛlikum. Sslam ɛlikum, lmaɣrib, yak lmaslam, akked ukaz ad d-yessawalen si kul ǧiha, ama di Lezzayer, ama di lxareǧ. Wa ɛlikum sslam wa raḥmat Llah, ɛeslama. Yeɛni yeḍran akka ussan-agi entre les trois mousquetaires, akken qqaren akken, Boucharita mɛa Gaïd Salah, le plus âgé soldat, le plus grand soldat du monde, akked lmunafeq Ɛmar Saïdani, tlata-yagi, yeɛni, yeggul Rebbi ur xdimen leṣlaḥ i tmurt-agi. Buɛlam, i leɛnaya-k, yeɛni, bla ma nessexdam les mots-agi. Non, non, ṣaḥ. Yella yiwen derrière-nsen, yella yiwen derrière-nsen, netta ara la ileɛben akk jeu de cartes, yettlɛab rray rray. Yerra-yaneɣ Lezzayer-agi d asif lḥerrac, ad ttlaɛaben rray rray yis-neɣ s cceɛb. Netta tella tmezwarut, wa Rebbi ad sen-tt-id-yefk, ad ten-iseɣli, neɣ cceɛb ad d-iffeɣ i lkulliya pacifique, bac ad yeɣli, ad rren lqecc-nsen, ad ruḥen. Ad ruḥen, ma yehda-sen Rebbi, ad ruḥen zeddigit au moins. Xir ma glan yis-neɣ. Wassalam ɛlikum. Wa ɛlikum ssalam wa raḥmat Llah. Buɛlam la yeṭṭalab i wakken wigi ad ruḥen ɣef tsertit n tmurt, nek d ayen meqqrit, ilaq ad steɛfun. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Buɛlam. Nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen, wagi Yeḥya si Sidi Ɛic. Yeḥya, azul fell-ak, ɛeslama-inek. Azul fell-am, azul i wid k-d-yettmeḥsisen akkit. Ɛeslama Yeḥya. Kan, bɣiɣ kan ad participer ar le thème wass-agi, la lettre, le Premier ministre Gaïd Salah, le premier secrétaire général de la FLN. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ le plus important, yeɛni, ce n'est pas la lettre-nni, on va dramatiser neɣ akka-yi, mais ilaq ad neɛlem belli l'actualité internationale nous montre, teskanay-aɣ-d belli c'est dangereux de, amek ad d-iniɣ, c'est dangereux de croire que l'armée n'est pas impliquée dans la politique, neɣ le rôle n Daglas, le rôle de l'armée, il faut pas le considérer comme une question tabou. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli deg 62 ar dayi, l'armée a toujours été impliquée dans des dérapages, ama deg 62, 65, 88, 92. À chaque fois, l'armée, elle est impliquée dans des dérapages dangereux. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli abrid-ayi, d acu i ɣ-d-isbanayen tura? Ilaq ad nehḍer, il faut pas ad nexleɛ ɣef ayen i yeḍrun akka, mais en profiter pour discuter akken iqwem le rôle-ayi n l'armée. Parce que le rôle n l'armée yezmer ad yili, c'est un rôle de renforcement neɣ fragilisation des États neɣ des nations. Ass-ayi, nettwali belli l'armée ilaq ad tili au service de la nation neɣ au service du projet politique-nni i ijemɛen tamurt. Ur ilaq ara ad tili au service d'un clan neɣ au service du régime. Cukkteɣ belli l'affaire-ayi, c'est une autre dérive anida l'armée va se trouver menacée encore par la turbulence d'une crise politique neɣ d'une autre guerre civile. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa i kečči, Yeḥya, i ɣ-d-isawlen si Sidi Ɛic, la wilaya n Bgayet. Mazal la nettkemmil tadwilt-agi-nneɣ, mazal kunwi tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem, wa ɣ-d-tinim d acu d ṛṛay-nwen ɣef tebrat-agi, imi la tesṭuqqet awal deg uḥric n tsertit. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, wagi gma-tneɣ Brahim si Bwira. Brahim, azul fell-ak, sslam ɛlikum. Azul fell-am a weltma Suɛad. Ɛeslama-inek a Brahim. Taslam, yerḥem waldik, ad ssiwḍeɣ sslam i wid yesmeḥsisen. I yergazen lɛali s lǧemla, iɣriben merra, imuḍan, ad sen-d-ifk Rebbi ccfa, ad ssiwḍeɣ sslam d ameqqran i gma Masinisa, ad s-iniɣ ncallah ad d-nejmaɛ s imawlan-ik am kečč am yeɣriben irkelli. Ncallah. Tfeḍḍel a Brahim. Ana a weltma Suɛad, wellah ar d-nini tidet, lukan ad teglu yes-neɣ. Ad am-d-iniɣ tidet. Ad iniɣ i win yellan ixuṣ iẓri, ur yettaɛu ara, ad s-iniɣ aḥeqq Rebbi ar tertaḥeḍ, ma yella d acafaɛu. Ad s-iniɣ i win iɛuẓẓgen, ad s-iniɣ wellah ar tertaḥeḍ, ma yella d acu ad tesleḍ. Deg zzman aqdim neqqar d l'armée i yeṭṭfen tamurt, deg wasmi kecmen di 62. Ar ass-a, ar tura, ncallah mačči ar azekka. Tura tabrat-agi, netta tettɛeǧǧib deg wayen yellan ur yesɛi ara kulci, wellah ma yesɛi kulci. Gayd Ṣaleḥ, ur d-neqqar ara ayen nniḍen. I d-ikecmen Fransa, ixan tamurt-is, ixan ddin-is, ixan kullec, ass-agi ma yekseb-d neɣ kesben-as, ad netɛeǧǧeb ad nehder fell-as. Tabrat-agi a weltma Suɛad iban d acu-tt. Les partis politiques nniḍen, ur sɛin ara akk lqima ar ɣur-s, ur yecliɛ ara. Ussan iɛeddan yekker zzhir cwiya gar Lǧebha Ttexrib Lwaṭani-agi, ad yerḥem Rebbi irgazen insi iqdimen yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Wama ayagi d-yeggran akka tura, akken ma llan ur yeṣlaḥ yiwen deg-sen. Xanen tamurt, xanen Rebbi, xanen agdud. D acu ara s-d-iniɣ a weltma Suɛad, lefhama-wen? Ad as-d-iniɣ ḍmen iman-ik kan, ur ttnadi ara ad tfehmeḍ, neɣ nadi ad txedmeḍ lḥaǧa nniḍen, neɣ ad thedreḍ d lmuɛaraḍa, neɣ ad ilak ara txedmeḍ, d nekkni ay yellan dagi, sayes iman-ik, truḥeḍ s leɛqel. Ur s-d-ini wa azekka ur l'ordre ad yebnu Lezzayer, neɣ, yebɣa kan ad as-yini belli ruḥ s leɛqel, la kečč la ixṣimen-ik, wama la les partis politiques neɣ la wiyaḍ ur yecliɛ deg yiwen, ur s-yelli yiwen deg lbal. Tagi i d-nebɣa ad d-nini a weltma Suɛad. Ma llan d leḥrar les Algériens akken ma llan, soit deg la politique, soit deg ccexsiya lwaṭaniya, li ɣir n Gayd Ṣaleḥ, même deg l'armée, deg la police, win yellan d leḥrar, yesɛa nnif Rebbi deg wul-is, ad yekker, ad nekker tirkli ɣer yigad-agi yellan, Gayd Ṣaleḥ d Xaled Nezzar, ad wagi ṭṭfen tamurt, ur sɛiḍ i yellan a weltma Suɛad ma yekseb-d neɣ kesben-as neɣ, wagi ṭṭfen s xir, ntezzi, nettɛawad deg wawal, ad as-nini kan i yigad-agi, iri-ken-id lɛibad yellan tesɛam rrẓana, tesɛam Rebbi deg wulawen-nwen, gurrɛet-d, init-d leḥkem-agi d ucmit, ad neffeɣ akken ma nella a weltma Suɛad, ad aɣ-issiweḍ Rebbi ncallah a weltma Suɛad. Ncallah. Yerḥem waldik, ay samḥen wid i d-yeslan, ma yella neɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Ibrahim. Nruḥ ad neṭṭef asiwel gma-tneɣ Ṣaleḥ seg Uqbu. Ṣaleḥ, sslam ɛlikum, azul fell-ak. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Azul a Suɛad, azul akk i Lmeɣribiya, ttsellimeɣ aṭas Ibrahim, Muḥ Arezqi, Ḥamid, Masinisa, akk wid i yesseqsan lxali. Suɛad, il faut pas se leurrer aujourd'hui. Donc, quand le fait que cette institution, déjà, la première journée contre la Constitution a été violée en 2014. C'est validé la candidature d'un président très malade, il y a quelque chose qui ne va pas. Ah, c'est ce même parti FLN qui a engagé ce corps, cette armée dans une guerre fratricide. Parce que le FLN voulait se maintenir au pouvoir, donc il a créé cette zizanie, c'est-à-dire cette armée qui est, il y a la grande lumière. Je pense que vraiment, il est toujours sourd, il y a cette fois-ci. Quand on se même le secrétaire général du FLN qui est plébiscité, soi-disant, alors qu'il est fait des affaires de corruption et de malversation, je pense que la vie serait mise aux arrêts. Malheureusement, les jeunes, qui j'accuse beaucoup plus les partis politiques, vraiment, c'est étranger. Il y a, ouais, il y a, voilà, الشعب، البسيط، الشعب البسيط، اللي في مغاربة ديالنا، يسعى les partis politiques. Alors, je leur conseille, normalement, نروحوا vers les agréments، خلاص، فوق خاطر البوليتيك كيما فاهمين. كاين différents كيديروا، وتبارك الله، وفيكم هذه الكربية اللي إن شاء الله إن شاء الله. Tanemmirt, gma Ṣaleḥ. Nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen, wagi Naṣer si Dwira. Naṣer, azul fell-ak, ɛeslama. Am yeɛfu Rebbi, azul a weltma Suɛad, azul i wid i d-isellen umaṭṭaf Lmaɣribiya tis snat, azul i Yimaziɣen n ddunit. Azul, ncallah ad ilin slen. Suɛad, Ben Ṣaleḥ-agi, zemreɣ ad m-d-iniɣ am Butefliqa, kif kif. D acu ixeddem à son âge deg l'armée nationale? Lukan ad twaliḍ timura irebḥen, les officiers supérieurs yeṭṭfen l'armée, avant ad ten-yawi. Netta hal yesɛa lmitra n tehri. Plus yetɛerrej, ur ẓriɣ même pas acu ihedder. L'armée algérienne, wagi d ayen ɛaceɣ nekkini, d ayen ẓriɣ, autant qu'aql-i ara d-iniɣ, c'est des voleurs, anda ara tafeḍ des officiers supérieurs ttakren aksum ara ččen lǧunud, ara ččen warraw imeɣban yettruḥun ad sɛeddin lɛesker, ttaken-asen-d lmaqaruna neɣ d lɛeds weḥd-s. Ixeddaɛen a Rebbi, ur nesɛi ara une armée professionnelle. Ahan ara ttawin imeɣban ara xeddmen lbaṭel deg l'armée. Llan wid yemmuten, llan wid ihelken, même pas la pension ulac. Ini-aɣ-d ṛṛay-nnek a Naṣer ɣef tebrat-agi. Ayɣer yeɛni exactement Sɛidani imi k-iceggeɛ? D acu i yebɣa ad d-yini s wannect-agi? C'est pour tromper le peuple. Belli atan ur d-yessekcam ara iman-is i ssiyasa, belli atan aya netta d lekdeb. Am akken i d-yenna Dda Ibrahim Iwwira, et depuis 62 ar ass-a n wussan, le président de la République yetteffeɣ-d deg lɛesker i d-yettawi. Bɣir les encadrements xeddmen wway gar-asen. La mafia yeṭṭfen tamurt a weltma Suɛad. Ok, tanemmirt. Tanemmirt a Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Naṣer, bṣeḥ ad nḥafeḍ kra ɣef kra n wawalen. Nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen, wagi Ɛebdelḥafiḍ si Bgayet. Ɛebdelḥafiḍ, azul fell-ak. Azul fell-am, salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam wa raḥmatullah, ɛeslama-inek. Salam ɛlikum, Ɛebdelḥafiḍ si Bgayet, c'est la première fois participer. Ncallah mačči d tikkelt taneggarut a Ɛebdelḥafiḍ. Mačči d tikkelt taneggarut, ncallah, mais a weltma ki ṭṭalayeɣ, ẓẓareɣ Lmaɣribiya kul ass. Qqimeɣ nɛaǧabeɣ, nẓer la vérité, nẓer lmuɛyan, nẓer leɛǧeb. U tfuk lhedra, normalement ulac akk lhedra, u lḥaṣi mazal lgirra. Lwaḥid lpouvoir axeddaɛ amayi, d lpouvoir axeddaɛ, u lḥaṣi mazal lgirra, idammen a weltma, idammen, idammen. Ncallah. Isɛa idammen a weltma. Ncallah ala, Ɛebdelḥafiḍ. Ur d-iqqim uma d kra akk a weltma, bon, lpouvoir d acu ad nehder, lpouvoir depuis 62, d acu ad nehder, lpouvoir, Bouteflika d acu ad nehder, neɣ Gaïd Salah, neɣ la douane, neɣ la police, d acu, d leɛǧayeb, d leɛǧayeb tous les jours. Mais bṣaḥ llan lɣaci, Ɛebdelḥafiḍ, ttɛicin di Lezzayer, u yeɛni ur ttcektayen ara, ak-d-inin Lezzayer attan labas fell-as, aql-aɣ yeɛni lḥemdullah nettɛici di lehna xir n tmura nniḍen, neɣ ala? La, la, weltma, ce n'est pas vrai, d lekdeb. Ce n'est pas vrai, weltma, tamurt n lebṣel atan ttawin-d lebṣel, tamurt n ṭumaṭic ttawin-d ṭumaṭic. Weltma, ulac, ulac, d lekdeb, win i m-d-yennan. Ulac, yeɛni kra i txeddem tmurt. Anɛam, tanemmirt a Ḥafiḍ. Ncallah mačči d asiwel aneggaru. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, wagi Saɛid si Tizi Wezzu. Saɛid, azul fell-ak. Alo. Anɛam a Saɛid, ɛeslama-inek, tfeḍḍel. Azul fell-ak a Suɛad. Azul, tfeḍḍel. Allah yesselmek. Ibrahim, Ḥamid, Ḥemza, ɛla kulli ḥal, Crif. Anɛam. Suɛad. Nekkini, acu twaliḍ, nekkini, le problème, la lettre i d-yefka Gaïd Salah i Saɛdani. C'est pas étonné, c'est pas étonné pour les Algériens. Parce que nwala ayen iɣelben tabrat-agi. Ɣef wayen nekcem ɣer lxazina n tmurt-nneɣ, lxazina yemmeɣ ɣef iṣurdiyen n ccɛeb, yeddem-iten yuker-iten, ccɛeb-nni yettxezzir, yettwali axuya, yettett, yettmerriḥ, yettruḥu ɣer lebḥur, yettḥewwis, axuya, normal. Nekkini, tabrat-agi d-yefka Gaïd Salah i Saɛdani, nekkini ttwaliɣ, oui, les partis politiques, oui, l'opposition. Ilaq d ara bedden, d ara ṭṭfen tiberdan, d ara ṭṭfen wagni-nni, ad aɣ-d-fken tabrat-agi. Ccɛeb, nekkni ɣur-wen kan umi nezmer ad nbeddel tabrat-agi, teffeɣ-d s iberdan, aql-aneɣ yid-wen. Parce que Gaïd Salah, qu'est-ce qu'il a fait ? Il encourage le FLN, écrase le peuple algérien, nekk meqqaren, معاهم. يعجبك الحال، يعجبك لا، مجرد الحال، ولا قبل الحال، c'est la France. Ur zmireɣ ara, neḥqer-iken, c'est ça. Nekkini ad d-iniɣ kan Suɛad. Anɛam. Ad d-iniɣ kan i ccɛeb, ma yerra Rebbi, ur sen-neqqar ara d tarzalt, non. Ana. C'est pacifiquement. C'est pas tout, je fais là, non. Les 48 wilayas touchées. Tanemmirt a Saɛid, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen, wagi Meqqran si Lezzayer. Meqqran, azul fell-ak, ɛeslama-inek. Anɛam, tfeḍḍel a Meqqran, aql-ik en direct. Meqqran? Allô? Anɛam, tfeḍḍel. Anɛam, mselxir a Suɛad. Mselxir, ɛeslama-inek. Allah yesselmek, Meqqran, Meqqran Arci. Anɛam, tfeḍḍel a Meqqran. Ayen ara m-id-iniɣ, nniɣ-am-id en 66. Nniɣ-am-id en 66, j'étais étudiant, xedmeɣ au DA, la place des Martyrs. J'avais 16 ans à l'époque. Mbeɛd, armi 80, je me suis rendu compte, voilà, Mitterrand, le président de la République, qui à l'époque, j'étais jeune, je suis pas politisé. Allô? Anɛam. Allô? Anɛam, sriɣ-ak-d a Meqqran. Kemmel. Voilà, j'étais de passage, la rue d'Isly, la rue d'Isly, dans le bus, l'ARST à l'époque, capable, à l'époque. Mais c'est la mère Abdelkader, dinna. J'ai vu, Allahu aɛlam, balak xelṭeɣ. Balak, j'étais très jeune. Mitterrand. François Mitterrand. Tenue de combat. Asmi tplasi Amir Abdelkader. Asmi tbin Amir Abdelkader, dinna xedmen lbac. J'étais sur le bus, ttwaliɣ, ma kan ttwaliɣ. Armi les années 90, voilà, ma tiens, on va dire, je l'ai vu. Mbeɛd, j'ai révisé ma mémoire, ukamel, c'était, yeɛni, balak xelṭeɣ, balak kan ma. D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ s wannect-agi a Meqqran? Nɛam? D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ s wannect-agi? D acu tebɣiḍ? Acu bɣiɣ? D acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ s wannect-agi? À l'époque, c'est lui qui commande l'Algérie. C'est tout. Yeɛni Fransa i yellan sdeffir n wagi. Ad m-id-iniɣ lḥaǧa nniḍen, tagi tura-yi, ma femme, en 98, elle était enceinte, donc, elle m'a dit à l'hôpital de Kouba, nɣan-iyi tameṭṭut, nekkini, nɣan-iyi, ččureɣ pendant 9 ans, regmen-iyi-d, 9 ans, nɣan-iyi tameṭṭut-iw, nekkini, avec huit gosses, avec six arrières. Dommage, Meqqran, waqila iruḥ usiwel, uqbel ad ikemmel, yeɛni, i wakken ad ɣ-d-iḥku, ayagi yebɣa ad d-yessiweḍ, yeɛni, i wakken ad iẓer belli, inek, yeɛni, Fransa tesɛa afus di tmurt n Lezzayer, balak dagi d-iqqar Meqqran. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen. Lwennas si Tizi Wezzu. Lwennas, azul fell-ak, ɛeslama-inek. Mselxir a weltma Suɛad. Mselxir, ɛeslama. Tfeḍḍel a Lwennas. Lwennas? Mselxir a weltma Suɛad. Anɛam, mselxir. Yak, a weltma Suɛad, nekk bɣiɣ ad muddeɣ tikti zik, ad tcekkreɣ akk Lmeɣribiya. Allah yesselmek. Ad tcekkreɣ akk Lmeɣribiya, ama d Ḥamid, ama d Samir, ama d winna irkell. Tcekkreɣ akk, bɣiɣ ad muddeɣ tikti tura, ɣef win d lɛesker, akken ɣef les généraux, neɣ ɣef le FLN. A Lwennas, sel-aɣ-id di leɛnaya-k, sel-iyi-d, sel-iyi-d. Sel-iyi-d, sel-iyi-d si tilifun, sneqs-as i tilifizyu. Mbeɛd imir n tikti-nni, am d-muddeɣ tikti kan akka, ma d ayen k-ixṣan. Tfeḍḍel. Anɛam. Tura nekkni les partis-agi qqaren-ak Allah ibarek, yeɛni sebɛa les partis-agi, ad d-uɣaleɣ arma sebɛa les partis-agi, Allah ibarek. Flan. Anɛam. Sebɛa-nni les partis-agi qqaren-as tura imya tura iḥeṭṭa tura ma iseddeq. Flan. Mbeɛd imir tisina, nihni tura meskakit. Ad wten, ṛṛay-nsen ur yettɛeddi ara. Ama d l'RCD, ama d la FFS, ama d les sebɛa n parti-agi, waḥed ma ivut ayɣer, tella kti ara mi d-qqaren akken zik, wayeḍ alamma teslam yis neɣ ur teslim ara. D acu? Ina wigi s-qqaren txelṭ ur teǧǧiḍ, iṭleɛ xef ugmaha. Yerna daɣen yeqqar-as leḥkuma hwaha, hwa sbab xlaha. Yeqqar-as daɣen akka tḥeqqeq ama ffɣen-d ibeɛqaq ad teklaṭi l'État lmumnin. Ayɣer lḥukuma n le FLN ur yettsariḥ ara ma yewwi sin neɣ tlata imelyunin n l'État lmumnin deg lǧerra-nnes. Tesliḍ a weltma, ma ccariɛ, leɛdel, ccariɛ, ara ileḥḥun akka tura. Fehmeḍ? Tura acu ara d-nini, tamurt-nneɣ ad tt-isellek Rebbi ɛla lxir. Ncallah. Ad isellek Rebbi lmumen. Ncallah. Ad isellek Rebbi lmumnin. Ncallah. Sebɛin lɛeqliyat ur ḥṣiɣ ara ddukklent irkelli. Sebɛin les partis bɣiɣ ad m-d-iniɣ. Fehmeɣ-k-id. Sebɛin lɛeqliyat ur ḥṣiɣ ara ad d-uɣalent d yiwen n ubrid. Fehmeɣ-k-id a Lwennas. Ijbed lǧim, wa yeḍḥa. Tura acu ara d-nini a weltma, ad isellek Rebbi ɛla lxir, ad yester Rebbi lmumnin, ad yester Rebbi lmumnin, ad yester Rebbi lmumnin. Ncallah ya Rebbi. Nekkni yellan zik d lmuslimin, Allah ibarek, ad twaliḍ Ɛmara Ben Funas-nni neɣ isem-is, ma d isem-is ur ssineɣ ara isem-is. Ɛmara Ben Yunes. Ad nɣer ara ṣṣawab n tamurt-nneɣ i yis. Tanemmirt a Lwennas, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah mačči d asiwel aneggaru. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, mazal tadwilt-nneɣ tettkemmil. Wagi d Ǧamal seg Uqbu. Ǧamal, azul fell-ak. Ɛeslama, salam wa rahmatullah. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Azul fell-awen, ad sellmeɣ ɣef taggadit d-yessawalen Lacamagi Lmaɣaribiya. Allah yesselmek, aha. Tfeḍḍel Ǧamal. Yenna-yas Lewnis, yerḥem Rebbi. Yerḥem Rebbi. Yenna-yas leɛlam akken ad d-yeflali si tlelli, ilaq ujajiḥ n tdent. Anɛam. Tura ccɛeb-agi, lukan d wagi i yellan, 54-nni. Kul ccɛeb-agi i yellan deg 54-nni, tili Fransa ur tetteffeɣ ara. Ayɣer? Yeɛni le problème i ccɛeb i yellan neɣ d acu? Ccɛeb yeṭṭes, yeṭṭes ccɛeb-agi, wallah la neqqar d-awin akken axxam, akken i anda teqqam akken ihud baraka, ten-iṭṭef ar yiwen ma yehḍer-d. Ɣran fell-asen meɛruf tmurt-agi. Balak lemḥayen i yesɛedda Ǧamal i t-yeǧǧan akken, neɣ ala? Aṭas n leḥwayeǧ, lmuhim, acu ad d-nini, tura mi yebɣa kan ccɛeb ad yekkes azaglu ɣef uqerruy-is, Allahumma barik, mi iɛǧeb-as wakka ad yeqqim akka. Ur d-yekkis ara ṣṣun d sufella. At wadda, ccɛeb i ilaq ad d-yekker ad yekkes azaglu, ad yesfeḍ aɣebbar ɣef uqerruy-is. Anɛam. Tanemmirt a Ǧamal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ncallah mačči d asiwel aneggaru. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, wagi Ibrahim si Lezzayer. Ibrahim, salam ɛlikum, azul. Lxir, ṣaḥa, ṣaḥa, labas? Lḥemdulillah, Allah yesselmek. Allah yesselmek. Tfeḍḍel. Ce qui concerne tabrat Gaïd Salah. Gaïd Salah, yak. Normalement, d'après mon avis, mais كي بعث قايد صالح البرية هذيك، c'est pour s'imposer، باش يخلي toujours العسكر في بلاصتو. Parce que auparavant، واحد 2 jours، بوتفليقة، soi-disant بوتفليقة، هو سي سعيد وجماعته، اللي بعثوا برية مثلا. موراها بيومين، قايد صالح بعث برية. باش يقول سعيد، أنا ما تنساش بلي العسكر اللي يحكم toujours، ماشي الجماعة. Parce que شغل لو كان سعيد، واسمو، سعيد بوتفليقة وجماعة حبوا شغل، ماشي يمبوزيو رواحتهم ويخرجوا العسكر من لا. Mais ما ننساوش بلي من 62 العسكر يحكم، ما يقدرش يخرج العسكر من l'affaire. Alors c'est pour ça قايد صالح والقيادة الكبيرة اللي معاه بعثوا برية باش يقولوا لسعيد أنا بلي ما تنساش بلي حنا اللي نحكموا في البلاد وحنا اللي قاعدين نحكموا في البلاد، ومازال كلمتنا هي اللي تمشي. والشعب ما على بالهمش به، ما داروش الشعب في الوسط. كاع هذه ça concerne pas، كيما نقولوا، la population، ça concerne les militaires ولا الجماعة الكبيرة تاع سعيد. Sinon ما كانش راي واحد آخر. نشوف فيها راي واحد آخر. الرسالة تاعك لحقت إبراهيم. يعطيك الصحة إبراهيم، غادي يسول سي الجزائر، يقارد باللي tabrat-agi Gaïd Salah tebɣa ad d-tini belli, yeɛni, s-yinni d l'armée i la iḥekmen, mačči d kenwi. Dagi i yebɣa ad d-yini Ibrahim, tanemmirt tameqqrant. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, tagi weltma-tneɣ Meryem si Bgayet. Meryem, azul fell-am, salam ɛlikum. Azul fell-am a weltma Suɛad, azul fell-ak i twalin Lmeɣribiya, azul f Dda Maɛuc Bgayet isal fell-i, azul f Masinisa deg Fransa, azul fell-ak i twalin Lmeɣribiya, weltma Suɛad. Allah yesselmek a Meryem, tfeḍḍli. Allah yesselmek, ṣaḥit a weltma. Weltma Suɛad, normalement, wid akka yekkiben Gaïd Salah, am wid akka d FLN. Surtout FLN, FLN, labudda mačči ma tcukk 2031 di FLN kan. Labudda ma neǧǧi lejdid-ayi, bac ad nqeɛɛed tmurt-ayi. Anta ma ara kan, anɛam? Anɛam, kemmel a Meryem, ad nsel. Voilà, ṣaḥit a weltma. Anta ma ara kan ndewwer kan FLN, wa ndewwer Gaïd Salah, d acu yehder, d acu yehder. Nekk di tmurt-nneɣ ad truḥ akka, ulac lḥaǧa tefreḥ. Ni leqraya, ni ddwa, ni sbiṭarat, ni rien du tout. Neqqim nettɛassa, wa yehder akka, wa yehder akka. lḥizb-a yehder akka, lḥizb-a yehder akka. Ma d bina tura, la jeunesse n tura, tura 48 wilaya, la jeunesse n tura, lǧil n tura, ay yeffeɣ lǧil jdid, ay yexdem. Donc, ifuk seg Gaïd Ṣaleḥ, ifuk f l'FLN, ifuk kif leḥbab. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa wa rahmat, salam ɛlikum. Wa ɛlikum salam wa rahmat Llah. Tanemmirt a Meryem. Balak ad neṭṭef asiwel aneggaru. Muḥemmed si Bumerdas. Muḥemmed, azul fell-ak. Azul a Saɛd, mselxir fell-awen, azul fell-awen akken ma tellam dinna, wa ken-iɛawen Rebbi. Allah yesselmek, ɛeslama. Tamsalt-agi a Suɛad, a weltma, Gaïd Ṣaleḥ, lukan yesɛa ttarix, ad yecɛel tabrat i ugdud aǧazayri. Ad yecɛel tabrat i leḥzab n sayasa, ad sen-yini belli ur nettagad ara, aql-i yid-wen, wa ken-ɛawneɣ, ulac wa ken-iḥeqren, ulac wa iḥeqren agdud aǧazayri, ad nebnu dimuqraṭiya, wa nekkes taḥeqranit ɣef ccɛeb aǧazayri. Ma yesɛeddan a Suɛad a weltma, la FLN mačči ines, la FLN zzuɛama n ccuhada yemmuten, n Ɛebban Remḍan, Krim Belqasem, Bayt Aḥmed, n Buḍyaf, Lḥewwas, n zzuɛama, mačči ines la FLN, la FLN n ugdud aǧazayri irkel. Ad s-iniɣ i ugdud aǧazayri, ur ttagadet ara, ur ttagadet ara, wa s-nini i leḥzab n sayasa, kemmlet i lxedma-nwen, wa ken-iɛawen Rebbi, tanemmirt fell-awen a Suɛad a weltma, u bqaw ɛla xir. Tanemmirt, bqa ɛla xir, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Muḥemmed, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa akk i widak i ɣ-d-isawlen seg umenzu ama d aneggaru. Ad d-iniɣ akka yal tikkelt, awal tlelli ad d-ittɛedday akkagi yal tameddit, u kunwi tettakem-aɣ-d tikti-nwen, tettakem-aɣ-d amek i la tettwalim di temsalin-agi, ur d-nettawi akka. Yewweḍ-d lawan, ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-awen lehna, ar tufat ncallah, qqimet di lehna.